maleta ngoro kuyunis kemtoro sana. Tua abaibul baita basiri tu pakatutika tori bingwerere. Pakatutika rumongino kuru Florence Nyongora. Twabere togo kinanere bakotokin twabera banda banene. Twazinachire bwone na abaire chiombe. Mumro minto ikire onywamire abakungu 10 onoyo 10 tatagetikire omokungu agocha omoseri kire omokungu agocha omoseri bono yaikeiro yoro nindi turoche nkonyora tori egesaku omoseri bono gaki togosaba simbarati omodio itumbe aba serikali esoana nime enyare gegotokonya na inturwani yaki yaitu oborimo bwaita oneti bwensimboi akare motobwate ekaraga keibo bono batete mumuro oyo minto bamoseri agendere ende ngai yago kitogosaba abantu batokonya na inturende tororoka n'abantu egesaku kia mama na tata kegorora sata marita nkoroku etwati marube mwebi oyo no omwana one turi nerega iga asikinyiri Kenya mokenya omwana oyo banyora obokong'u amatuko amange sana tokonya kuchi ripoti ne bachandre naende abana chintakana bono tokumeti abana chintakana nabo chigochanibwa kerengaki bono togosaba serikali ya Kenya omosikisi mbalati omoesiasi bonsibi egere batobwatisi tokonya abana baiga bagosumune chintakana giasumbiga amatuko amange tware mabono baremerende omwana oyo omusubati totoneraga iga omba omwana ore omonene okuroku erikiro sana ibara abana batatu ibono etosabita serikali egere etobwatisi tokonya abana baiga mambiendi gesaku kia bakarorekane onye nabo yagenatinabe gesaku kia nabo bantu bagocha basire abana bang'ea kochana chintakana ere bobe sana twasabire serikali batagotobwatisi batokonya bokong'u abana babwate Kenya mokenya mugambi narochi twagasokia chianga chiomwana ominto kuru nyomba akamusiarira isiko akamuseri na mukae nero tatete morembe emete yaito yonsi pi oniri emete yaito yonsi pi obutoire yonsi pi atete kwagachira mumuro oyo karacha igataka gukana na yae chitinta ng'ana ayo naende koruga no arenge gabwa somo aba nababwate igo namaete APCT kenta tigani gakwe baja